Trwy a chroeso i sesiwn Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn yr Eisteddfod AmGen. Blwyddyn ymlaen o'r Steddfod yn ni'n disgwyl cael yn Rhygaron, llynedd i ni'n cael un arall rhithiol. So felly sesiwn fan hyn i drafod natur ymgyrchu yn y Gymru gyfoes. Beth yw ymgyrchu effeithiol? Ac fel ych chi'n gweld, ni wedi defnyddio teitl sydd yn dod yn ddyfyniad o ddarlith radio Saunders Lewis yn Chwefror 1962, trwy ddulliau chwyldro yn unig, mae'r cwestiwn. So sesiwn yn edrych ar heddi, ond wrth gwrs, edrych nôl dros yn sgwyddau ar y cyfnod sydd wedi bod. Ac yn ymuno dy fi heddi, mae pedwar. Siôn Jobbins, Bethan Syed, Angharad Thomas a Hugh Williams. A dwi'n mynd i ddechrau'r sesiwn yma, cyn bod ni'n dechrau trafod, trwy gofyn iddyn nhw i gyflwyno hunain. Edrych na bod fi yn cyfeirio trwy fywgraffiadau'r ffurfiol. Dwi'n mynd i ofyn iddyn nhw i ddweud yr hyn maen nhw eisiau dweud am eu hunain, a dwi'n mynd i ddechrau gyda Siôn. Siôn Jobbins ydw i, cyn gyda'i Cymru, un o sylfaenwyr ymgyrch dros parth.cymru, sylfaenydd Paredd Dydd Gwildewi Aberystwyth, a hefyd sylfaenydd ras yr iaith sydd yn ras hwyl dros yr iaith Gymraeg yn sliedig a rases tebyg yn y Gwlad y Basg a Llydaw. Diolch yn fawr, Siôn. Diolch. Bethan. Trwy, fi yw Bethan Syed a dwi'n cyn aelod seneddol ar gyfer Gorllewin De Cymru ar gyfer Plaid Cymru ac yn galw fi hun yn ymgyrchwraig ac felly yn edrych ymlaen at gael y drafodaeth yma i rhannu syniadau a beth sydd wedi digwydd o ran ymgyrchu yn ddiweddar ac trwy ein hanes ac diolch am ofyn i fi fod yma. Diolch yn fawr ti, Bethan. Diolch. Angharad Thomas. Angharad Thomas ydw i o Ddyffryn Nantlle. Wedi ymgyrchu yn maes heddwch a dros Nicaragua yn rhan fwyaf efo Cymdeithas yr Iaith. A sa rwy'n yn gofyn pam, wel, swn i'n dweud falle am bod fi'n berson diamynedd ac eisiau gweld pethau newid, a mwy o byd o newid da chi'n weld, mae hynna'n ysbrydoli chi i barhau. Diolch, a wyt ti wedi ysbrydoli bobl yr hyd y blynyddoedd yng Ngharad hefyd. So, diolch. A wedyn Hugh Williams. Hugh Williams, dwi yn olythydd, wedi ysgol Caerdydd gyda'r Coleg Cymraeg, maes athroniaeth a gwleidyddiaeth, felly wedi gwneud chydig bach o drafod, trin a thrafod ymgyrchu a wedi gwneud rhywfaint yn hunan ymarferol hefyd i BSc. Yn arwain gydag eraill ymgyrch dros ysgol Gymraeg, yn ardal Greenstone Bwton y Prifddinas a ers hynny wedi cyfrannu ambell dro i fudiadau fel trafod dros annibyniaeth, undod a hefyd mudiad newydd yn y Brifddinas sef ein dinas ni. Diolch yn fawr i'r pedwar yna chi. Chi wedi ymgyrchu mewn, ymwneud ac ymgyrchu mewn sawl gwahanol ffordd. Chi wedi enwi gwahanol mudiadau, chi wedi sôn am wahanol ymgyrchoedd fyna. Mae hon yn sôn yn gwestiwn eitha arwynebol, ond beth sy'n gwneud ymgyrch llwyddiannus? A Bethan, dwi'n mynd i ddechrau dy ti yn gyntaf. Beth ti'n meddwl sydd yn rili'n gwneud ymgyrch llwyddiannus? Wel, fi'n credu mae'n bwysig bod chi yn meddwl am pwy ydych chi'n targedu a pwy wedyn sydd yn rhan o'r ymgyrch hynny. Ac yna oes cyfryngau cymdeithasol, wrth gwrs, mae'n ffyrdd o wneud hynny ac i dargedu gynulleidfaoedd gwahanol. Ac i fi, mae rhaid cael neges weddol syml. Mae rhai nad sydd yn llwyddiannus, falle'n trio gweud gormod mewn hyn a hyn o eiriau neu mewn hyn a hyn o weithred. A fi'n credu bod e'n bwysig bod pobl yn gallu deall hynny. Felly, a hefyd i fi, mewn person eitha creadigol fel mae nifer o ar y panel yma, os ydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth sydd yn cynnwys barddoniaeth neu sy'n cynnwys theatr stryd, mae hwnna wastad yn helpu. Dwi'n
cofio creu, o'n i'n un o, gyda Mabon ap Gwynfor sydd yn nawr yn aelod seneddol yn y bai, sefydlu Gwyl Heddwch Cymru ac oedd e'n Aberystwyth, a nathon ni greu placard mas o llaw a peintiwn nhw'n gwyn a sgwennu heddwch dros nhw, ac wedyn mynd at y promenad, a wedyn rhoi riban ar y promenad, ribrannau gwyn ar hyd y môr, fel bod pobl yn gallu gweld hynny. Dwi'n credu i sicrhau bod yna rhyw fath o atyniad mwy na areithiau, mae fe'n help mawr i gael pethau gweladwy fel sydd yn amlwg, baneri ac yn y blaen. Ond os ydych chi am gael mwy o bobl ifanc falle yn rhan o wleidyddiaeth ac ymgyrchoedd, mae angen i ni rili meddwl am steil a sut mae hwn yn apelio, yn hytrach na pethau sydd ond yn sgwennu llythyr neu lobio. Dyw hynny ddim yn apelio at bawb. Felly, mae yna lot fawr o bethau sydd yn gwneud protest effeithiol, ond mae'n siŵr byddwn ni'n trafod hynny yn bellach nawr. Angharad, swn i'n gofyn i ti beth sy'n gwneud ymgyrch neu protest llwyddiannus? Mae hwn yn gwestiwn anodd, achos does y neb yn mynd o'i chwmpas i gychwyn ymgyrch aflwyddiannus, a mae ymgyrchu yn dod yn ffordd o byw, a mae o wastad yn niferu fi, weithiau'n unigol o'n i fi, ond beth sy'n gwneud ymgyrch effeithiol, achos da chi'n gwybod iawn beth da chi eisiau gyfleu, ond mae'n aml iawn trio cael sylw'r wasg, a mae'r wasg yn gallu bod yn oriog ddychrynllyd. Fedrwch chi wario andros o amser i lunio ymgyrch a di'r wasg jyst ddim yn cymryd diddordeb. Wedyn un o'r prif ddibenion ydy cael sylw y wasg fel bod hynna'n treiddio trwad i bobl eraill. Ond fel o Bethan yn dweud, mae rhai pethau yn cydio. Fysa rwy'n wedi dweud 2 flynedd yn ôl wrtha i, peintiwch cofiwch Dryweryn, fysa ni wedi dweud bod hwnna llawer rhy hen ffasiwn. Mi gydiodd y syniad ac oedd pobl ifanc a pobl eraill yn dod i ddysgu am Dryweryn. Felly, rhan o'r cynnwr fod da chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i lwyddo, ond cytuno, os fedrwch chi fod yn wreiddiol ac syniadau newydd, ar ôl ryw hanner can mlynedd, mae hynna'n, dwi'n digwydd credu, mae hyn o ddulliau gwahanol sy'n yna, ond mae hefyd yn dibynnu ar fwd y cyfnod, a mae hwnna'n rhywbeth andros o anodd i ragdybio, a da chi jyst yn gorfod derbyn. Mae rhai beth yn gydio, mae rhai beth ddim, dyna hi'n lle, mae'n anodd. Ond diolch am ddweud bod e'n gwestiwn anodd, achos o'n i'n poeni bod e'n gwestiwn arwynebol iawn, ond mae e'n gwestiwn mowr. Siôn, beth i ti sy'n gwneud ymgyrch llwyddiannus? Byddwn ni'n cytuno be mae Angharad a Bethan i dweud. Mae e'n rhywbeth amheithyn iawn. Mae Bethan yn rhywbeth mor syml a teimlad y zeitgeist wedi bod yn rhan o'r oes, a jyst neb gallu rheoli hynny. Byddwn ni'n dweud 2 beth. Un ydy bod yna nod clir, hynny yw bod rhywun yn gallu ticio bocs ar diwedd bod ysgol Gymraeg wedi hagor, neu bod yna ddeddiaeth wedi delifro. Mae rhywbeth mae rhywun yn gallu pwyntio ato, mae hwnna'n lot o help wrth gwrs. Ond wedi dweud hwnna, mae'r ymgyrch Cymru sydd dros annibyniaeth, da ni ddim wedi rhoi tic wrth ymwneud annibyniaeth eto, ond rhyw ffordd mae hwnna wedi cydio, a mewn ffordd o'n ni ddim yn disgwyl. Felly weithiau mae cael syniad mawr iawn hefyd yn gallu gweithio, lle mae rhywun yn herio rhywun ac yn creu mudiad ehangach, a dim falle bod hwnna'n gallu cwmpasu gyda'i. Felly, ar un ystod, mae'r mudiad Cymru wedi bod yn sioc fawr i fi bod wedi bod yn gymaint o lwyddiant y mor fawr, achos mae'r pen llanw, mae'r pegwn yn rhywbeth mor fawr sef annibyniaeth. Falle gawn ni beth mae honni ddim. Ond eto bydde rhywun yn disgwyl, bydde ddim wedi gweithio pan ddechrau sefydlon ni Cymru, oedd pobl yn gofyn, wel, sdim referendwm ar y gwyll, pan ydych chi eisiau creu hwn. Ac o'n i'n dweud, mae hwnna'n bwynt, oedd pobl yn deall pan wedi sefydlu'r mudiad, ond y mudiad yn creu dadl. Felly, dwi'n meddwl, unai mae eisiau rhywbeth syml mae rhywun gallu pwyntio at agor ysgol, neu deddf neu beth bynnag, neu falle bod y syniad yn ei hun mor fawr bod y modd gallu, ar hyd y daith yna, bod yna sawl beth sy'n gallu cael ei gwireddu fel cynadledd ar yr economi, fel sy'n newydd fod, neu beth bynnag, a mae rhywun wedi rhoi tic wrth ymwneud bocsys yna, neu bod rali fawr wedi bod. Felly, bod yna lluniau mesur ar hyd y ffordd, falle. Diolch. Hyw, rho dy hat academaidd mlaen am funud.
A ti'n gwrando ar y tri fan hyn yn sôn am ti ymgyrch llwyddiannus. Beth wyt ti'n gweld fel y patrymau a beth i ti yw ymgyrch llwyddiannus? Ie, mae yna lawer yn amlwg i gytuno yn yr hyn sydd wedi cael ei weid yn barod. Efallai fel academydd a rhywun sydd yn addysgu athroniaeth, i fydde gen i dueddiad falle i roi pwyslais ar syniadau. Hynny yw cytuno gyda, yn arbennig beth o beth yn gweud ynglyn â'r neges bod eisiau rhywbeth syml. Ond ar un pryd, enwedig falle gyda ymgyrchoedd sydd falle a heb y nod amlwg yna, fel o Siôn yn sôn amdani, fel ysgol Cymraeg wedr, mae yna angen hefyd, dwi'n teimlo, am rhyw fath o gyd-ddealltwriaeth o safbwynt yr ymgyrch, beth yw'r syniadau sydd tu cefn i hynny. Hynny yw, dydy'r syniadau a'r ideoleg yna, os licwch chi, ddim yn gorfod cael ei fynegu mewn ffyrdd cymleth i'r gynulleidfa, ond o ran cytundeb ac o ran cyd-dynnu, o ran ffydd falle ymysg y sawl sydd yn rhan o'r ymgyrch, mae yna elfen hefyd o eisiau cytundeb a cyd-dealltwriaeth o beth yn union sydd yn ei gyrru nhw, beth yw'r falle syniadau yna, gwerthoedd yna, sydd tu ôl i'r hyn sy'n cael ei wneud. Ac mae'r thema yna, dwi'n meddwl, o falle o gyd-dynnu a ffydd hefyd, yn cysylltu gyda beth oedd Bethan yn sôn amdani o ran amrywiaeth. Yr angen i dynnu pobl mewn, yr angen am weithgaredd, a dwi'n meddwl chod yn hynny o beth, mae eisiau bod ymgyrchoedd sydd yn gallu cael eu cynnal dros amser yn pethau sydd yn rhoi cyfle i bobl mynegu hunan mewn gwahanol ffyrdd. A mae hwyl yn rhan o hynny, teimlad yna o allu mwynhau gyda'ch gilydd, o feddwl am yr ymgyrch dros ysgol yn yr rhan yma'r byd, o cael gigs achlysurol yn rhywbeth pwysig iawn i'r ysbryd, a mae eisiau, fi'n credu, rhoi pwyslais ar yr elfen yna, achos mae'n gallu bod yn dalgen caled dros blynyddoedd lawer, felly pethau yna sy'n caniatáu ymgyrch i gyd-dynnu hefyd. Diolch. Bethan, dyr yn ôl. Ie, ni jyst eisiau dod nôl, achos fi'n credu bod e'n bwysig i ni sylweddoli bod dim un ffordd yn gwneud rhywbeth yn llwyddiannus, enghraifft. Os mae rhywun wedi mynd i brotest am y tro cyntaf, mae hwnna'n lwyddiant. Os mae rhywun wedi sgwennu at ei aelod seneddol am y tro cyntaf, mae hwnna'n lwyddiant. Os mae pethau wedi digwydd sydd wedi tynnu grŵp newydd o bobl mewn, na fydde byth erioed wedi protestio'r blaen, fel falle sydd wedi digwydd gyda'r Black Lives Matter. Pobl yn protestio yn ystod y pandemig, sydd erioed wedi meddwl bod nhw yn protestwyr. Dyna sydd yn lwyddiant fi'n credu weithiau. Does dim rhaid cael yr ysgol newydd neu stopio'r carchar hynny rhag cael ei adeiladu mewn lle penodol, ond bod rhywbeth yn ein hun falle, yr ysfa neu'r enid yna yn gallu newid yno ni. Ie. Sgai, ni dwi'n mewn yn sydyn. Bydden ni'n strategi hynny a jyst gweud, mae hir hoedle falle a dyfal parhad yn rhywbeth bwysig hefyd, oherwydd dyw rhywun ddim yn gwybod, mae'r eraill wedi sôn am bwysigrwydd yr amodau y zeitgeist, dyw rhywun ddim yn gwybod pryd mae rhywbeth yn mynd i gydio, a mae cyfnodau, falle hesm yn mynd i fod, cyfnodau eraill lle mae rhywbeth wir yn ysbrydoli. Felly mae'r gallu yna jyst i gadw fynd dros amser a gwneud y gwaith falle cael fy rhaw, a wedyn ni gan ddibynnu ar amodau beth sy'n digwydd yn y byd ynddo fe. Mae pethau jyst yn gallu cydio am gyfnod a symud pethau ni flaen yn sydyn iawn ar ôl falle flwyddyn neu ddwy o dim byd yn digwydd. Siôn, dyr mewn. Ie, byddwn ni'n dweud bod hwnna'n bwysig iawn. Hefyd, beth trio ni'n neud o Yes Cymru yw diolch i bawb am pob cyfraniad yn wneud. Felly fel Bethan dweud, ydy pobl, dyn nhw byth di bod ar brotest neu beth bynnag. Felly mae jyst bod yn rhan o rhywbeth mewn ffordd bach yn beth mawr i nhw yn dweud. Falle rhywun sydd wedi bod yn ymgyrchu gwleidyddol ac teulu'r gwleidyddol, dyna di'r norm. A dwi'n meddwl bod yn ddiolchgar i bobl am beth yn wneud. Dwi'n meddwl weithiau mae'n aberig bod ni yn y Gymru Gymraeg yn teimlo rhaid i pawb wneud cyfraniad fawr iawn. A dyw pawb ddim yn dod o'r un cefndir, dyw pawb ddim yn dod o'r un sgil neu'r gallu, neu diddordeb i fod yn onest. A felly mae trio bod yn ddiolchgar am beth mae unrhyw un gallu gwneud, bod e'n rhoi sticker ar y car i llawer o bobl hwnna beth mawr. A jyst i ddiolch am hynny, a dwi'n gobeithio, wrth gwrs bod nhw'n parhau a gwneud mwy. Ond dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni'n creu rhyw fath o hierarchiaeth o gyfraniad yn dyfe. Mae yna rei pobl yn gallu areithio, mae rei pobl yn gallu sgwennu'r thyglau neu'r llythyrau neu manifestos. Ond dyw lot o bobl ddim, a dyn nhw ddim gyda sgil na'r gallu na'r diddordeb yna, ond mae'r cyfraniad nhw dal cyn bwysiced, a bod ni'n diolch i bobl am hynny. Ngharad, y ti eisiau dy mewn?
Na'n cytuno be oedd Siôn yn dweud, ond hefyd pan o'n i'n sôn o, da chi'n mesu'r llwyddiant yn ôl faint o sylw da chi'n gael yn y wasg. Mae yn wir, mae yna rhai bobl, dwi wedi gofyn o sut nes ti ddod i'r efo diddordeb yn hyn, a maen nhw'n dweud, o, ni ar y brotest yna, a fyddwn ni falle wedi labelu honna fel trychineb o brotest, ond da chi byth yn gwybod fel o Bethan yn dweud, lle mae'r hedyn bach yna o ddiddordeb neu ysbrydoliaeth neu rhywbeth yn cael ei blannu, felly mae hynna'n yn neud o'n ddiddorol. Ydy, hwnna'n ges i, o'n i'n tedig radio Yes Cymru fel podcast, a ni'n siarad un ar bobl cyfranwyr na, fi'n credu rhywun sy'n dechrau grŵp rhedeg, rhedwyr, os dwi'n cofyn iawn, neu seiclwyr, ac oedd e'n llythrenol i pigo lan taflen oedd ni'n rhoi mas mewn gêm international dros annibyniaeth. Nôl yn 2018, dwi'n meddwl dyna'r unig un eithon ni, achos ar dynod gym international, efo miloedd o Gymru, na dim lot o ddordeb y pobl mewn gwleidyddiaeth na'r gwir, mae'n fel arfer yn wast amser un ystyr. Ond oedd y bachan wedi codi taflen fyna, a bod hwnna wedi newid i farn a rhywun arall sy'n dechrau ysgalet yn llythrenol yn bore gyda hangover yn y coleg, dod ar draws stwff ar Twitter a wedi dechrau dilyn pethau. Felly mae'n rhyfedd sy'n mae pobl, falle mae pobl sy'n wleidyddol fel ni'n disgrif o pobl yn dod ar wleidyddiaeth yn un ffordd ag i ni, falle drwy teulu neu cymryd diddordeb. Mae'n lot o bobl, mae'n elfen gryf iawn o hap. Bod nhw wedi digwydd codi taflen, neu mae'n digwydd clywed rhywun bydd yn tafarn neu, a mae rhywbeth i paranodi'n dyn nhw. Felly mae gwahanol ffyrdd yn bwysig, felly mae'n eisiau bod yn democrataidd yn ffordd ni'n meddwl o gyrraedd gwahanol bobl ac i dderbyn sydd mae pobl yn cyrraedd y ffyrdd yna. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, achos i chi wedi pwysleisio fel ymgyrchwyr, i chi wedi pwysleisio hefyd, nid jyst y nod, ond hefyd yr elfen, jyst i bod seicolegol i'r unigolyn, sut mae fe'n yn creu hyder, yn dechrau, fel wedodd yng Ngharad hedyn, o hwnna'n bwysig hefyd, yr elfen yna o greu y potensial yna i rhywun i dyfu fel ymgyrchydd fel person yn y broses. Chi wedi sôn sawl gwaith am ffyrdd o weithredu a beth sy'n gweithio a beth sydd ddim. Ydych chi'n teimlo bod patrymau o ymgyrchu a rhoi pwysau gwleidyddol yn Cymru wedi newid dros yr hanner canrif ddiwetha yma? Ydyn ni wedi mynd yn fwy cyfansoddiadol, fwy confensiynol yn y ffordd i ni yn mynegu barn? Yng Ngharad, dwi'n mynd i ofyn i ti, nid achos bod ti yn cynrychioli gymaint o'r hyn sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod diwetha yna, ond ti'n gweld pethau wedi newid? Mi ddaru nhw newid, a wedyn da ni wedi mynd yn ôl, dwi'n gweld lot o debygrwydd rwan i'r cyfnod 80au Thatcheraidd. Mae yna ddulliau modern fel cyfryngau cymdeithasol, ond yn y bôn, cael pobl ar y stryd, hwnna di'r cam. A mae bobl yn tueddu i gymryd sylw yr adeg yna. Na, fyddwn ni'n deud rwan bod hi'n gyfnod o begynnu dychrynllyd. A dwi ddim yn gwybod os di'n haws bod rwy'n wedi bod ar y llwybr yna o'r blaen. Achos un o'r pethau cyntaf dwi'n ei gofio ydy referendum 79, a o'n i ryw 20 oed ar y pryd ac oedd pawb yn torri calonna, ac o'n i'n teimlo, dwi jyst yn dod i mewn i bethau, a mwy sydyn o pawb wedi torri calonna, a oedd yn nhad yn trio egluro, wel, mae yna bobl yn ymgyrchu ers dechrau Plaid Cymru nôl yn 1925, ac i fi oedd yn cyfri dim y funud yr eiliad yna oedd y peth, a mae rhaid chi derbyn bod yna bobl ifanc rwan yn dod i mewn i wleidyddiaeth, a dyn nhw ddim eisiau gwybod am y gorffennol, a o felly bod yna wbaith mawr adeg y cynulliad rwan hyn y funud yma di'r peth pwysig. Ac felly, ia, yndi, mae'n amser caled da ni wedi gwneud o blaen. Siôn, o ti eisiau dod mewn? Ie, o'n i'n jyst gwneud 2 bwynt sydyn hynny. Dechreuais i Parade Gwildewin Aberystwyth, a o'n i'n bod yn Caerdydd cyn i, wrth gwrs. Yn rhannol mwyn ymateb i'r siom ar ôl cyfrifiad 2011, a i trio codi hyder pobl, ond hefyd o'n i eisiau bobl Cymru ddod i arfer o gerdded ar strydoedd
mewn rali mewn ffordd yn dyfe, bod nhw'n jyst arfer o hwnna, bod nhw'n meddiannu strydoedd yn llythrennol, a gyda lliw a sŵn a baneri a stwff, felly o'n teimlo wedi bod yn ddiflas, o'n i wedi bod sawl rali, a jyst yn boring, oedd e jyst ddim yn hwyl. Oedd i'n meddwl, fi'n mwy'r amser i teithio awr i fod, mi wedi sylffedu bach ar eithir, gos dim hwyl i gael ar peth, a o'n i siedwr ar hwyl yn ôl i'r peth, yna un eswm dros sefydlu pared yn Aberystwyth, a gael fe'n pared yn y grymdaeth, felly bod e'n rhywbeth yn swnio mwy cyfeillgar, falle i bobl sydd ddim o'r hun ar math yna, dod o'r profiad cerdded, ond o'n i eisiau creu y diwylliant yna yng Nghymru, fel sydd dan nhw'n Gwlad y Basg, lle mae pobl yn mynd i gerdded yn naturiol y strydoedd. A yr un peth wedi gweld dy Cymru, a mae'n dal nhw'n cweit deall beth sy'n digwydd, hynny yw, mae yna lot o bobl ifanc yn cymryd rhan sydd yn wych, ac maen nhw'n weithgar, a mae'n fel oedd Angharad yn dweud, mae un nhw newydd ddechrau mewn holl beth, i bobl fel fi yn teimlo, ni wedi bod wrthi am sbel. Ond beth sydd yn rhyfedd, mae'r pobl sydd yn weithredol ar y stryd yn dueddol fod yn hŷn. Felly, dyn ni dal y pobl sydd yn gwneud y gwaith fel estondyn stryd neu beth bynnag, maen nhw'n dueddol bod i 30, 40, 50, hyn y 60, tra bod lot o bobl ifanc yn ei ugeiniau da ni. Felly, dwi'n mwyn gweld rhai hwnna achos falle pobl yn ei ugeiniau ddim wedi cael ei arfer na'r sgil, neu jyst ddim da diddordeb i wneud y peth mwy wyneb yn wyneb, a bod pobl falle'n hun gyda'r profiad yn barod ar falle'r hyder, o'n i ddim. Ond mae yna rhyw ddiffyg cyswllt wedyn rhwng y bywogrwydd ar-lein a'r diddordeb gan bobl ifanc sydd da ni, allwch chi'n gweld falle'n y rallies, ond o ran weithred falle pan mae Cymru'n lleol yn casglu sboriau neu baneri ar bontydd neu estondyn stryd, maen nhw'n dueddol fod yn hun, a ddim cweit yn deall beth sy'n digwydd fyna, yn onest, ond mae'n ddiddorol. Hugh, wyt ti eisiau dod mewn? Ie, eisiau meddwl falle am funud am y syniad yna bod ni'n dychwelyd falle i mewn ffordd tebyg i gyfnodau fel yr 80au neu'r 60au, ac wrth gwrs yn y cyd-destun yna mae eisiau edrych yn does ar y strwythur ehangach a digwyddiadau o ran, fel ni'n sôn, y zeitgeist. Wrth gwrs ar hyn o bryd, ni mewn gyfnod o argyfwng tost mewn sawl ffyrdd gwahanol. Mi allwch chi weid bod yna argyfwng cyfalafiaeth yn mynd nôl i 2008 a y crisis bryd hynny a Llundain sydd wedi dilyn. Mae gynnon ni wrth gwrs yr argyfwng hinsawdd ac yn fwy diweddar yn Deyrnas Gyfunol, wrth gwrs Brexit a yr oes dyn ni ynddi ar hyn o bryd yn oes y pandemig. Felly pan mae gyda chi cyfnodau o'r fath yma, mae'n naturiol wrth gwrs bod problemau cymdeithas yn cael ei ymlygu, bod na fwy o ymwybyddiaeth dorfol, os licwch chi, o'r hyn sydd yn digwydd a'r problemau sy'n y gymdeithas, ac mi fyddwn ni'n tybio bod Cymru wedi manteisio ar hynny, a bod hynny'n un o'r resymau bod ni wedi gweld yr ymchwil mewn aelodaeth a chefnogaeth. Felly, o'n i'n sôn yn beth sydd yn gwneud ymgyrch effeithiol, mae'r cyd-destun, yr elfen yna o hap a damwen wrth gwrs mor bwysig, ond mewn cyfnod o'r fath yma, ydych chi yn disgwyl i bobl falle cymryd diddordeb a gweld beth yw'r syniadau gwahanol sydd. A jyst i gysylltu hwnna wedyn ni gyda'r cwestiwn yma ynghylch y math o ymgyrchu dyn ni wedi gweld. Yr hyn falle sydd yn nodweddiadol o'r math o bethau mae Siôn yn sôn amdani ac Angharad o fod mas o'r stryd, bydden ni ddim eisiau tanbrisio yr elfen ysbrydol sydd i'r math yna o brofiadau. Os ydych chi wedi bod yn rhan o un o'r gorymdeithiau diweddar o safbwynt cenedlaetholdeb Cymreig yn dyfe, mae'r teimlad yna fod yn rhan o rhywbeth sydd yn fwy na ti, yn rhywbeth sydd yn neilltuol ac yn arbennig iawn, ac wrth gwrs rhywbeth falle nad ydy y genedlaeth iau yn rhannu trwy falle crefydd yn y modd falle byddai cenedlaeth cynt wedi gwneud. Ac felly mae hynny oll yn ystyriaeth, a dwi'n meddwl bod unwaith ydych chi'n gallu tynnu'r bobl ifanc mas falle a cael y profiadau yna, yna maen nhw wedi ysbrydoli, ond fel mae Siôn awgrymu, mae yna falle angen feddwl na sut mae gwneud hynny, sut mae ysbrydoli, dyna lle mae pwysigrwydd lliw a delwedd mor bwysig. Os chi'n edrych ar gymdeithas a mudiad cenedlaetholgar yng Nghymru dros y degawdau, un o'r pethau sy'n sefyll yn y cof yw'r ddelweddau, yn dyfe y caneuon ac yn y blaen. A mae rhaid peidio tanbrisio hynny o safbwynt y profiad torfol ysbrydol yma sy'n gallu symud bobl i gwneud pethau ac i symud nhw tuag at gweithgaredd bydden nhw falle ddim yn ystyried mewn cyd-destun arall. Diolch Hugh.
Angharad, ga i ddod nôl at y ti, achos dwi'n credu bod i as wedi mynd lawr yng nghefen i pan nes di sôn am yr 80au a Thatcher, a bod ti'n gweld bod ni mewn cyfnod tebyg eto. Cyfnod streic y glowyr, cyfnod caled iawn. Wyt ti'n gweld y paralel yna, rhynt beth ddyn ni'n mynd drwyddo nawr, a beth oedd yn digwydd yn y cyfnod yna? A'r ail elfen yw, un peth oedd yn nodweddu protest y cyfnod na, oedd tor cyfraith. Ydy hynny yn rhywbeth dwi'n credu, mae hwn yn mynd i swnio'n od, y dylen ni adfer fel ffordd o weithredu? Nid bod wedi diflannu'n llwyr. I fynd yn ôl i be oedd Huw yn dweud, ar gyfwng cyfalafiaeth ydi o, ond bod o'n dangos i ben yn gryfach ac yn hyllach ar rei prydiau na'i gilydd. Felly, dwi'n meddwl fel ymgyrchydd, beth sy'n bwysig ydy cadw y nod a ffydd yng nghyfiawnder eich gweithredoedd, os nad i hynna yn swnio'n rhy fawr, lle cymella bod gynnach chi'r ffydd yna, a da chi di ymrwymo i'r dull di drais, da chi'n dweud, wel, beth bynnag da wy'n rhannu, da ni'n parhau, ac yn ei hanfod, fel cymaint o ymgyrchoedd eraill, cyfiawnder ydy'r nod, neu diffyg anghyfiawnder sy'n symbolu chi i weithredu. Mae'r trafodaeth ma'n bwysigrwydd torf a bod ar y stryd. Un peth fyddwn ni yn dweud sy'n holl bwysig ydy peidio gweithredu ar eich ben eich hun. Dwi erioed wedi gweithredu ar ben fy hun a dwi'n meddwl y gallwn ni. A'r hyn sy'n peri chi ddal ati ydy'r gwmnïaeth, bod chi'n rhan o gymdeithas. Mae Cymdeithas yr Iaith yn dweud cymdeithas o bobl ydyn ni, ond falle bod ni'n gwir sylweddoli pwysigrwydd hynny. Yn ddiweddar o'n i ar yr argau yn Rhyweryn wedi 19 mis o fethu gweld pobl, ac ges i'n ddychryn faint o gryfder o'n i'n cael. Bod fi wedi darllen pethau ac ar y gwefannau cymdeithasol, dwi ddim wedi bod, dwi wedi profi bod mod i ar ben yn hun, a mae yna gymaint o gryfder i gael yn y gymdeithas yna lle. A falle fel oedd Huw yn deud, bod ni ddim yn rhoi gymaint o sylw i'r pethau ymylol hynna, gallu cyd-gannu yr ysbrydoliaeth da ni'n cael o ganeuon a sgrysiau lle. Felly, bod hi'n gyfnod tywyll, dwi ddim yn teimlo'n anobeithiol. Os rhywbeth o fel pobl ifanc yn ymuno yn yr ymgyrchoedd ac yn dal ati, dwi'n meddwl bod nhw fwy gwleidyddol i raddau nag oedden ni. A ddylan ni ddim cymryd y gweithredu tor cyfraith neu faint o bobl sy'n cael ei arestio fel arwydd o hynny. Dwi'n cofio o'na gyfnod pendant pen o'na lai o arestio o dir heddlu, naill bod y carchardau'n llawn neu bod ni ddim digon pwysig, ond unwaith eto peidio cymryd hwnna fel rhyw fath o barometr, pa bynnag ffordd maen nhw'n ymateb i ni, yna dydy hwnna ddim yn rhwystyr i ddyfal barhau. Diolch. Bethan, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn penodol iawn i ti, achos fe nes di benderfyniad i fynd yn aelod cynulliad i gymryd llwybr lled gyfansoddiadol, ddim traddodiadol, ond gwahanol. Wyt ti'n meddwl bod hwnna wedi newid patrwm ymgyrchu yng Nghymru, bodolaeth y Senedd a'r cynulliad wedi gwneud gwahaniaeth? Ie, yn sicr dwi'n credu bod e wedi wneud pobl i feddwl am ymgyrchoedd mewn ffordd mwy strwythredig a fel ydych chi'n gweud cyfansoddiadol. Fi oedd y person cyntaf i drefnu protest mawr tu allan i'r cynulliad, hyd yn oed cyn i ni gael y pwerau dros ffïoedd gyflenwi, pan o'n i'n llywydd ar Aberystwyth a'r undeb myfyrwyr Aberystwyth. Bod penderfyniadau dros ffïoedd dal yn San Steffan, o'n i eisiau cynnal y brotest hynny yng Nghaerdydd i ddweud bod ni eisiau cael y pwerau fan hyn, ac hefyd, wel, dyma ni yn rhoi ein barn ni yma yng Nghymru. Dwi wedi bod yn rhan o fudiad heddwch, o'r mudiad myfyrwyr, ac oedd cymaint o brotestiadau ar y pryd yn mynd lawr i Lundain, ac o'n i'n dilaru ar bod pobl o Gaerdydd yn trefnu buses i wlad arall i protestio. Felly o'n i'n dod lawr i Aberystwyth, i drefnu protestiadau yng Nghaerdydd,
achos oedd neb lleol yma i wneud e. Ac felly, dwi'n credu bod e'n bwysig bod ni'n cadw mewn golwg y ffaith bod ni angen datblygu Cymru fel cenedl, hyd yn oed os nad yw e am yr iaith, neu am Yes Cymru, bod ni yma i brotestio materion o bob liw a llun yn ein gwlad ein hun. So, pan o'n i'n tyfu lan, o'n i'n cael cacen tu allan, cacen penblwydd i Nelson Mandela, tu allan i Llyfrgell Genedlaethol, fel symbol o'r ffaith bod ni eisiau iddo fe cael ei ollwng o'r carchar yn Ne Affrig. Oedd dim dealltwriaeth cynhenid gen i o'r hyn oedd yn digwydd yn y wlad hynny, ond trwy protestio dros faterion rhyngwladol, oedd hwnna wedi caniatáu fi fel person o'r cymoedd, oedd ddim wedi cwrdd â person di, i ehangu fy myd mewn ffordd hollol unigryw. Ac felly dwi'n credu bod yn fwy na be dyn ni'n meddwl weithiau sut dyn ni'n dylanwadu. Un o'r resymau fi am sefyll lawr, heb sôn am y ffaith bod gen i fabi, oedd y ffaith o'n i'n teimlo'n bersonol bod fi wedi colli rai o'r credigrwydd, colli yr angerdd, achos mae fe'n gallu troi mewn i lobio, gwleidyddio, bod ni'n codi cwestiwn yn y Senedd, bod ni'n rhoi llythyr mewn i'r gweinidog penodol, ac o'n i wedi, o'n i jyst yn bod ohono fe i fod yn onest, bod fi'n neud yr un peth drwy'r amser. O'n i eisiau ffeindio'r sparc yna eto, a o'n i eisiau mynd nôl i rhywbeth oedd yng ngharad yn dweud yn gynharach. Dwi'n credu bod pobl ifanc yn anghofio hanes, mae jyst bod pobl hŷn angen tynnu pobl ifanc gyda nhw. Os maen nhw'n gweud, fi wedi bod yn protestio am 20 mlynedd, dyw hwnna byth yn mynd i weithio. Wel mae pobl ifanc yn mynd i meddwl, wel, beth yw'r pwynt? Os dyn ni fel pobl hŷn yn gweud, nathon ni'r protest yna, oedd e ddim rili wedi gweithio, ond der ymlaen, beth yw'r dysyniadau di? Des i nôl i'r cymoedd, oedd pobl jyst fel, Bethan, ni wedi gwneud hwnna 10,000 o weithiau. Wel, fi ddim. So, trio helpu fi i wneud e gyda chi, a bod chi'n gallu dangos i ni yr hyn dych chi wedi gwneud yn eich bywyd chi. Felly, fi ddim yn prynu'r holl peth yma bod pobl ifanc ddim yn cael diddordeb mewn pethau sydd yn ein hanes. Dim ond bod nhw ddim yn gwybod a bod nhw eisiau cael eu ysbrydoli mewn ffordd newydd. A'r pwynt ola newn ni ynglyn â sut dyn ni'n ymgyrchu ar hyn o bryd. Dwi'n credu bod pobl ifanc wedi mynd bach yn fwy ceidwadol, ond wedyn es i lawr i'r protest BLM yn y bai, Black Lives Matter, ac oedd pobl, o'n i ddim yn nabod yna, pobl o bob lliw a llun. A fel arfer, fi'n nabod pawb ar protest. A fi'n credu rhan o'r profiad oedd bod ni ddim yn gallu protestio mewn pandemig, a hwnna'n heriol bod ni'n mynd mas a bod ni ddim rili fod mynd i protest. So pobl ifanc yn teimlo fel bod nhw'n gwthio ffiniau. A hefyd bod e ddim yn strwythredig, fel oedd Sean Robbins yn gweud, bod dim pimp speech fan hyn fan draw. Oedd pobl jyst yn cymryd y microffon ac yn gwneud barddoniaeth neu'n canu, ac oedd e'n really grassroots, a fi'n credu dyna be ni angen ffeindio eto. A dyna beth mae falle'r Senedd wedi tynnu mas o bobl, bod e'n rhy strwythredig, rhy proffesiynol, a bod ni ddim yn gallu wneud e allan o'r ysbryd hynny. Mae rai ohonyn ni ar y panel yma wedi bod yn siarad amdano fe. Diolch yn fawr i ti. Wyt ti ddim wedi colli'r sparc? Dwi angen achos bod fi siarad efo babi trwy'r dydd pob dydd, so mae hwn yn help. Gai ofyn i chi ynglyn â y cyfnod diwetha yma, achos mae wedi bod y cyfnod rhyfeddau yn bywydau ni mewn un ffordd, y cloi, bod gytre, byw gyda'n teuluoedd neu byw ar ben yn hunain, ddim gweld neb. Ond eto, a ti wedi sôn am Black Lives Matter, Bethan, mae hwnna wedi cydio. Nath Me Too i ryw raddau gydio a rhoi ffydd ac hyder i bobl. Beth oedd yn digwydd fyna? Pam nath hwnna weithio ar y pryd? Achos mae rhywbeth yn wrthyn yn y syniad mewn cyfnod o gloi lawr bod rhywbeth fel Black Lives Matter wedi tanio. Beth oedd yn... Dwi'n meddwl bod hwnna, o beth fi'n gallu gweld, da fi 3 o blant, 19, 18 a 15 oed. A falle mae plant ti o'n i ddim, ond dwi'n teimlo mae yna wahaniaeth mawr iawn rhwng pobl dros i tua 55-50 oed ac yn iau. Yn sicr o ran, dyn ni'n gweld y Yes Cymru a gweddill annibyniaeth, ond a gweddill yr iaith hefyd, ac gweddill bethau fel rhywioldeb, math yma beth. Mae yna jyst, hyd y gwelai, mae yna jyst wahaniaeth anferth
rhwng y pobl yna. Felly mae lot o stwff dyn ni, mae pobl yn ei geiniau neu beth yn cymryd gan y tawl dal yn ddadleuol i bobl dros eu 60au. A dwi'n meddwl beth sydd wedi digwydd falle yn ddiweddar, mae lot o stwff, mae beth sy'n normal nawr, felly bod 3 pobl yn gyfartal o ran hil er enghraifft, yn lot mwy normal i'r genedlaeth yna. Mae wedi dal lan nawr, so mae'r pobl yna nawr falle oedran lle maen nhw'n falle mwy tebygol i fynd i brotest. Dim yn dweud pawb sy'n ei geiniau ddim yn hiliol neu beth bynnag, ond hyd y gwelai dyna ydy'r norm, a lot o bethau, mae'n wahaniaeth mawr iawn. Dwi hefyd yn credu o ran Cymru, hynny, mae yna theori gan economegydd bod myndiadau, bod stoc tai, economi mynd mewn cylchoedd o 19 mlynedd. A dwi'n meddwl bod yna rhywbeth tebyg yn gwleidyddiaeth hefyd. Os chi'n cyfri nôl 19 mlynedd o bethau, chi'n gallu gweld sut mae bethau'n digwydd. Felly 19 mlynedd ar ôl 79 gafon ni referendum 97. A wedyn, 19 mlynedd wedyn, dyn ni'n cael pethau fel Yes Cymru'n dod. A dwi'n meddwl beth sy'n digwydd, mae'n cymryd bron bod 19 mlynedd, dwi'n meddwl, i rhywbeth weithio trwyddo. A mae'na genedlaeth newydd o lan sydd yn digon hyderus yn beth bynnag neu sydd wedi dal lan gyda problemau sydd wedi bod yn 19 mlynedd i eisiau newid yna. A dwi'n meddwl bod yna rhywbeth wedi digwydd yn hynny sy'n chi'n edrych nôl i 19 mlynedd i heddiw, neu nawr, oedd ni'n sefydlu cynulliad stwff. A dwi'n meddwl bod hwnna wedi dal lan dy'r gymdeithas nawr, lle mae pobl wedi arfer cael rhywbeth y cynulliad, maen nhw wedi gweld bod y peth yn gallu gweithio, ond maen nhw'n anhapus gyda fe. A dwi'n meddwl lot o bethau mae'n cymryd 19 mlynedd i nhw bwrw ffrwyth. A dwi'n meddwl falle dyna beth yw rhan o pan bod pethau'n digwydd nawr yn ogystal o, falle ti yw'n sôn yn elfen o'r pandemig a hefyd cwymp yn bach na stoc yn 2008 a bethau. Ond dwi'n meddwl bod yna shifft genhedlaeth yn digwydd. A mae yna stwff sy'n nawr yn normal, doedd dim falle 19 mlynedd yn ôl. Diddorol. Huw, ti'n cytuno'r theori 19 mlynedd? Wel, theori yn dydy, mae yn rhyw fath o ffordd o geisio esbonio a gwneud synwyr o bethau ac bod yn hynny o beth. Mae rhywbeth fel y syniad yna'n gallu bod yn helpu edrych ar bethau fewn cyfnodau sydd yn caniatáu rhywun i esbonio sut mae pethau'n digwydd dros dreigl amser yn dyfe. Bydden ni, falle yn y tegu beth oedd Siôn yn gweud fyna, o safbwynt rhywbeth fel BRM yn dyfe, dyw hwn ddim yn fudiad newydd a gafodd ei greu flwyddyn diwetha, ond beth sydd wedi digwydd fyna wrth gwrs yw'r sparc, yr llyfryddiaeth ofnadwy George Floyd, ac wrth gwrs oedd y cyfryngau cymdeithasol yn rhan o'r hyn a ddigwyddodd fyna, tybed a fydde y peth wedi digwydd yn yr un modd 50 mlynedd yn ôl, achos nid dyma'r achos cyntaf o bellffordd yn dyfe o'r math yna o drosedd, felly llawn ni ymlaen i drafod y cyfryngau cymdeithasol yn fanylach, ond sicr ynghyd-destun rhywbeth felly, y sparc yna, sydd falle'n tynnu sylw at yr anghyfiawnderau strwythurol yma sydd wedi bodoli dros 10 canrifoedd ac yn y blaen, ar lle ydych chi wedi cael y sawl sydd wedi bod yn ymgyrchu ac eisio arddangos ac ymlygu'r anghyfiawnderau yna, yn sydyn reit beth sydd gyda ni yn y byd cyfoes yma, y byd integredig lle mae gyda ni cyfryngau 24 awr ac yn y blaen, mae yn rhoi y cyd-destun yna lle mae pethau fel hyn yn gallu cydio a aneddigrwydd wrth gwrs. Dyna beth mae cyfryngau cymdeithasol yn bwydo a gweithio mae gan ni'n gallu bod gwell pan dyn ni'n edrych ar rhywbeth felly. A fel o Siôn yn gweud, mae'r genhedlaeth iau mewn byd gwahanol i ni sydd ychydig yn henach. Dwi weithio'n gweld yn unan yn edrych fel rhywun sydd nawr yn 20, yn ffindo'n unan rhwng ddwy stôl weithiau, yn gallu gweld y byd mae Siôn yn sôn amdani, pobl falle dros 100 a wedyn y genedlaeth iau. Mae'n byd wahanol, maen nhw'n gweld pethau ac rhag dybiaethau gwahanol, ond fel o Bethan yn gweud, mae'r un tân yn ei boliau yn dyfe, a maen nhw eisiau cydio'n rhywbeth. Felly ni'r un ffordd o'r rhieni ni falle, Bethan yn sôn ynglyn â Mandela, ac apartheid a gwrthod prynu bwydydd o De Affrica yn y blaen. Dyna oedd y frwydyr falle gwrthhiliol yn y cyfnod yna. Wel, nawn ni mewn byd arall, a mae yna gyfleoedd i ddechrau gwrthhiliaeth o fath arall, sydd ddim jyst yn adlewyrchu beth sy'n digwydd yn y daleithiau, ond bod yna'n elfen fwy mewnblyg hefyd, lle dwi'n meddwl, wel, lle mae'r strwythur anghyfiawn yna yn effeithio'r bobl dyn ni'n byw a bod yn yr un cymunedau â nhw. Diolch. Ngharad, y ti eisiau dod mewn? Yr argraff oedd Bethan yn sôn am
dathlu pen-blwydd Mandela, dwi'n meddwl bod y persbectif rhyngwladol yn holl bwysig ac wedi treiddio trwy wleidyddiaeth Cymru erioed, ond system addysg oedden ni'n cael ymagu yni bod Cymru yn fach a bod ni ddim yn cyfri ac oeddech chi yn ymdeimlo'r coloneiddio yma heb i rwy'n rhaid yr label yna arno fo. A be mae ymwneud â gwledydd eraill, boed o'n Iwerddon neu Wlad Basg neu Palestina neu Canol America wedi rhoi i fi, ydy pen da ni'n cwrdd â'n gilydd, maen nhw'n trio egluroi sefyllfa ac yn dweud, wel, da ni'n byw yng nghysgod y pŵer mawr yma ac yn syth i ffwrdd, da chi'n dallt, ac dyna o'n i'n deimlo, chi sydd ddim o hwnna yn yr ysgol, ond munud o'n i'n dod i gysylltiad efo ymgyrchwyr, o'n i'n falch bod fi'n dod o Gymru ac yn gallu clicio yn syth lle. Ac o safbwynt pobl ifanc, byddwn ni'n deud bod mae'n bryd i ni dderbyn bod ni'n gallu cael yn ysbrydoli gan bod nhw'n gallu dysgu ni. Achos o ran ymwybyddiaeth efo cynnysu byd-eang, Extinction Rebellion a Black Lives Matter, o'n i'n tueddu fod yn Cymru oedd yn bwysig a'r Gymraeg oedd yn bwysig ac yna amser i bethau eraill lle heb yn raddol sylweddoli bod nhw gyd yn cydblethu fel mae Cymreicdod a rhyngwladoldeb yn cydblethu, mae'r ymgyrchoedd yma i gyd yn plethu fo'i gilydd. Diolch. Yn sgil hynny, a mae hi wedi sôn am y cyfryngau torfol, y byd newydd o gyfathrebu. Odi hwnna'n hwyluso dealltwriaeth neu ydy'n arf i gosbi unigolion? Ni wedi gweld yn ystod yr wythnosau diwetha yr ymateb ar Twitter a'r drydar i bêl-droedwyr o dras gwahanol ac yn y blaen. Peth da, peth gwael, neu ydy hynny eto'n symleiddio pethau? Pwy sy'n mynd i mewn? Be Huw der y mewn? Dwi'n hapus jyst i gynnig sylw falle ffredinol i ddechrau, sef i fi fel pob math mae'r dechnoleg. Does na ddim hanfod da neu drwg i'r technoleg yna. Mwy na heb mae'n yn ymwneud gyda sut ni'n defnyddio ac yn datblygu'r technoleg yna. A fel ni'n sôn, mae rhywun yn gallu gweld manteision y cyfryngau cymdeithasol yn ymgyrchu, ond hefyd ar yr un pryd, mae'n reit newydd i nifer fawr iawn ohonom ni. Mae'n elfen falle o safbwynt defnydd a moeseg a ffordd mae pobl yn ymdrin â'i gilydd, lle mae pethau yn cymryd amser i ymsefydlu a bod pobl yn dod i ddeall sut mae defnydd y cyfryngau yma yn gallu effeithio'n wael neu'n dda ar ein gilydd. Ac wrth gwrs mae eisiau bod yn ymwybodol yn y cefndir ynghylch pwy sy'n bia y platfformau yma ac i ba pwrpas maen nhw'n gweithredu ar y cyfan yn dyfe mwyn gwneud arian. Ac felly mae eisiau bod yn ymwybodol o hynny wrth ei defnyddio nhw a sut mae gwneud defnydd o'r cyfryngau. Dwi wedi cwrdd â rhai sydd am ymwrthod enghraifft o ddefnydd Facebook oherwydd natur y cwmni hwnnw, rhai o'r pethau mae'n caniatáu, ac mae hynny'n gwestiwn dyrys yn dydy i ymgyrchwyr oherwydd falle bod yna endid o'r math yma, ydych chi'n gwrthwynebu ar sail egwyddorol, ond ar yr un pryd mwyn falle creu y shifft yna, creu'r ymwybyddiaeth newydd, mae rhywun yn deall hefyd faint mor anodd yw hynny, ond i bai eich bod chi'n gwneud defnydd o'r un drwg neu drygioni os licwch chi. Bethan, wyt ti'n dibynnu ar cyfryngau cymdeithasol i fod yn rhan o proses ymgyrchu? Wyt ti'n iwso fe? Ie, wel, mae'n bwysig iawn a weithiau, fel mae nifer o'r panel mae'n siŵr wedi profi, mae fe ddim yn lle bleserus i fod os mae ymosodiadau personol yn digwydd. Ond mae rhaid i chi ceisio rhoi hwnna i un ochr mwyn gallu rhoi platfform i'r neges, a weithiau dwi'n mynd mlaen jyst efo corn siarad, attitude corn siarad, lle bod fi jyst yn hysbysebu rhywbeth yn hytrach na bod fi'n mynd arno i gael drafodaeth. Ond pan o'n i yn aelod, o'n i'n un o'r rhai oedd eisiau cael y drafodaeth ar cyfryngau cymdeithasol, achos oedd pobl yn negesu fi yn brifat i ddweud bod nhw'n parchu'r ffaith bod fi'n rhedeg Twitter fy hun, bod nhw'n gallu gweld bod hynny yn genuine, yn hytrach na bod gwleidydd jyst yn cael aelod staff i roi gwybodaeth ar-lein ac wedyn yn tynnu yn ôl o'r sefyllfa. Felly mae yna bethau positif ac mae yna bethau llai positif. Os dyn ni'n edrych yn rhyngwladol enghraifft, mae rhaid i ni sylweddoli bod rhai pobl ddim yn gallu cwrdd. Llefydd yn Tsieina lle mae
bod ar cyfryngau cymdeithasol yn anodd, a bydde pethau fel Wikileaks ddim hyd yn oed wedi digwydd tasa ddim cyfryngau cymdeithasol, bod y negeseuon hynny ddim wedi cael ei esblygu am y systemau milwreithiol byd-eang, am y ffaith bod ein technoleg yn cael ei defnyddio mewn ffyrdd gwahanol, ac felly dyw e ddim jyst yn bwysig i ni yma yng Nghymru, ond yn rwngwladol mwyn i ni gallu rhannu syniadau gyda ymgyrchwyr byd-eang heb bod ni'n cwrdd â nhw. Felly ie, mae yna bethau negyddol, ond eto i gyd, dwi'n gweld y gwerth mwy na dwi'n gweld y pethau amlyserus personol. Mae'n ffond deiblyg yn dweud, dwi wedi cael gweld o'r cyfrif Twitter personol fi, a ni'n sy'n gweld holl beth yn llyfrus sefyll yn diwedd. Ond i fudiad, am ddim, dyna beth sy'n swrthanol am y peth. Mae'n dach chi teclyn am ddim fel Twitter neu Facebook neu Instagram, allu gyda miloedd, degau, cannoedd y filoedd y bobl am ddim. A mae hwnna'n amheithyn yn amrysiadwy i unrhyw fath o fudiad llawr gwlad. Ac yn sicr gyda Cymru yn hefyd ar ras o iaith a pared wedi bod yn bwysig iawn. A beth ni wedi ffeindio hefyd, mae wedi gweithio mewn ffordd arall sicr o ran Cymru, bydde rhywun falle'n dechrau grŵp. Enghraifft, mae'n Aberystwyth, dechrau rhywun cyfrif Cymru Aberystwyth. Ond ni'n meddwl mae rhywun arall oedd, nes i gwrdd ar ferch yn y caffi, mae'n meddwl, mae ti oedd yn neud e, ni'n meddwl, be, mae rhywun arall yn y dref yma, sydd yn cefnogi, oedd hyn ôl yn 2017. Ac rhywun, o'n i'n nabod wedi dechrau cyfri yma, a wedyn ydyn ni'n gwrdd lan, a ffeindio mas pwy oedd y person yma, Taylor Trimble, bachan o'r Cynellid, o'n i'n nabod, o'n i'n symud y dre, a dechrau yn ei grŵp yna. Felly, beth da ni wedi gweld o ran y mudiad ydy bod pobl yn dechrau cyfrif, Cwm Sgwt yn dyfe. Wedyn mae'n bobl lleol yn cwrdd amdano neu beth bynnag am yn dechrau grŵp o hynny ymlaen. Felly mae'r peth rhithiol wedi creu rhywbeth go iawn wedyn dyfe. Felly mae'n ffordd newydd o weithredu, lle yn y gorffennol byddai chi goffod cynnal i gyfarfod gyhoeddus rwy'n eisiau dechrau grŵp fan hyn, a falle byddai pobl yn troi lan. A dwi'n pobl methu wneud yn eisiau troi lan bersonol i mewn i rhywbeth. Ond mae hefyd yn gallu bod yn le digon diflas i fod, a mae pobl, cael cynnildeb yn anodd, a mae jyst cael rhyw fath o sgwrs gall weithio'n gallu bod yn anodd iawn. A hefyd, dych chi ddim yn gwybod pwy yw'r pobl tu ôl cyfri. Mi allai pobl fod yna'n bwrpasol yn mwyn creu trafferth. Dwi'n siŵr bod yna rei yn allan fod yna'n bwrpasol jyst yn mwyn creu ffrau a pethau fel yna. Dim mae pobl yn benni lan i dadled y pobl yma, dim mae nhw'n cael mwy o sylw. Felly mae'n gallu bod yn rhywbeth peryglus iawn hefyd. Mae rhaid bod nhw'n uchelgar yn ei gylch. Diolch. Dwi'n mynd i ofyn i ti Angharad, wyt ti yn fan o'r cyfryngau torfol? Fel mae pawb arall i dweud, mae'n afanteision ac anfanteision wedyn, ddim lot mwy gyfraniad yna. Just neud o mewn, dwi'n meddwl falle beth sydd angen neud hefyd yw pob tro meddwl ynglyn â natur y cyfryngau yma, llaw yn llaw gyda dulliau mwy traddodiadol falle dyn ni wedi sôn amdani, lle bod chi'n gallu defnyddio cyfryngau fel porth os licwch chi, fel rhyw ffordd o fynediad i ymgyrchoedd a trafodaethau, ond dwi'n meddwl mae'n anodd iawn i chi newid meddyliau pobl ar-lein. Mae'n ffordd o ddefol iawn o dderbyn gwybodaeth. Does na ddim byd sydd yn curo mynd i ddigwyddiad, bod yn rhan fel yn gweud o ddigwyddiad torfol, cael eich ysbrydoli, trafod, a dyna pam enghraifft o'r Cymru bod rhywbeth syml fel stondin mor bwysig, achos chi'n gallu cael y trafodaethau yna nad oes modd ei cynnal ar y cyfryngau. Felly, mae eisiau meddwl amdano fe fel un arf ymysg lawer o safbwynt yr ymgyrchwyr yn dyfe ar elfen ryngwladol yna mae pawb yn pwysleisio. Mae hwnna rhywle lle mae'n gallu creu rwydweithiau nad oedd yn bodoli o blaen. Jyst un beth gloi am yr iaith, mae hwnna'n wedi bod yn diddorol i fi, hynny yw, mae'r ffaith, o'n i wedi rhoi rhywbeth fyny ar Facebook Cymru, a ni'n gweld yn Gymraeg, a ni'n gweld tomen o bobl o'r Alban yn ymateb, a ni'n meddwl, allan dychmygu gymaint ni o bobl yn siarad Cymraeg yn Glasgow neu Falkirk neu lle bynnag. A ni'n mynd i all beth i digwydd, a beth mae pobl wedi bod yn neud ydy ar Facebook drwy always translate Welsh to English yn dyfennu mynd i digwydd yn ddialwybod nhw. Felly yna bobl yn darllen stwff Gymraeg heb deall bod y peth yn Gymraeg, a weithio yn gofyn, why is the article in Welsh, os bydd falle dolen i erthigol yn golwg neu beth bynnag. A mae hwnna wedi gwneud y
Gymraeg yn normal, a hefyd gyda Twitter, mae'r peth yn gallu cyfieithu'r Gymraeg. Mae'r cyfieithiad wedi gwella, mae'n ddigon da, mae'n problemau falle dy idiom, ond mae rhywun gallu, mae pobl sydd falle ddim yn hyderus yn ei Gymraeg, yn gweld y Gymraeg yn teimlo neu gallu dysgu rhywfaint o Gymraeg o'r ysgol, neu maen nhw'n teimlo mwy cyfforddus o'r Gymraeg, neu maen nhw'n gallu just cyfieithu. A mae hwnna di gweddnewid, dwi'n meddwl, o ffordd mae'r Gymraeg yn gallu cael ei defnyddio fel arf normal mewn gwleidyddiaeth, doeddwn ni byth i ystyried. A felly, pan ddechreuon ni ysgrifennu, ni'n meddwl byddai'r elfen iaith yn holl fawr, os mae'n wastad wedi bod, fe wedi cael defnyddio o'r holl. A mae'n densiwn o ran bod yn gyda gormod neu ddim digon, mae'n wastad dadl am hynny. Ond doedd e ddim wedi bod y ffrai oedd ni wedi disgwyl. A dwi'n rhan o hwnna, achos gyda'r gwefannau cymdeithasol, mae'r botwm cyfieithu yma. Felly mae pobl yn gweld y Gymraeg, os ydym deall e, nes ydym trigger, mae'n gallu gosgu, translate am gweld y neges. Felly dyn nhw ddim ofn y Gymraeg bod yn gweld bod y neges cyffredinol arall. A mae hwnna wedi gweddnewid, dwi'n meddwl. A mae wedi helpu creu, a mae rhywun yn gweld mediadau falle fel Black Lives Matter, sicr falle Extinction Rebellion sydd wedi stwff yn Gymraeg, mae'n gyfri Gymraeg fyna. Mae'n gwneud y Gymraeg yn iaith prif ffwrdd, prif ffrwd mewn ymgyrch lle byddai falle ddim wedi bod o'r blaen. A mae hwnna'n i beth da gyda technoleg newydd. Diolch. Beth anna ti eisiau dod mewn? Dim ond i angytuno rhywfaint o beth oedd yn cael ei ddweud ynglyn â bod ni ddim yn gallu trafod yn dda ar-lein a bod e'n well cwrdd o pobl mewn person. Wrth gwrs mae fe'n dda i gwrdd o pobl mewn person, ond fi wedi cael llu o drafodaethau preifat fel DMs ar Trydar neu ar Facebook a wedi gallu newid meddwl pobl. A hefyd mae fe'n dod â gwleidyddiaeth i bobl falle sydd ddim yn cael yr amser i droi lan, os maen nhw'n gweithio shift neu os maen nhw'n cael teulu. So fi wedi siarad efo lot o bobl gwahanol iawn ar y cyfrifiadur. A os fi wedi cwrdd nhw wedyn, teimlo fel bod fi'n nabod nhw ers oes, neu maen nhw wedi dod ata i a dweud beth am ti wedi newid o meddwl ar hwn a hwn a'r llall. A does dim pris ar hynny wedyn. Dych chi'n gallu gweld beth mae hwnna'n mynd i wneud mewn protest torfol, ond mae hwnna wedi gwneud gwahaniaeth i rywun, felly byddwn ni ddim yn deallusuru y trafodaethau bod ni'n gallu cael os mae'r amser gyda ni i roi, mae rai pobl ti ddim yn mynd i gallu newid meddwl nhw byth erioed, a maen nhw jyst yn mynd i parhau negestu yn weddol rwd, ond mae yna rai pobl sy'n mynd i gallu newid. Un peth sydd wedi bod o fi'n ddiweddar ydy, dyn ni'n gwybod sy'n mae pobl sy'n falle dyn ni'n wneud gyda heddiw a mynd i fod mewn 15, 20, 10 mlynedd yr 20. Ni'n sôn am myndiad gwrth y part yn ystegau, dwi'n cofio bod yn rhan o hwnna, ddim brynu oranges, dwi'n cofio bod yn rhan o pethau eraill. Ac oedd rhain i gyd yn bethau neu o blaid hawlio hoiw beth bynnag yn ystegau, oedd rhain i gyd yn bynciaeth yn nish ar y pryd, yn dyfe. Ond bellach maen nhw'n brif ffrwd. A dim mae rhywun yn meddwl falle am rhai ymgyrchoedd sy'n rhan heddiw. Mewn 15 mlynedd, mae rhywun sy'n falle 20 oed nawr yn cael sgwrs, mae'n gweld rhywbeth, mae jyst rhywle di ymtreiddio. A mae'n 30 mlynedd, neu beth bynnag, maen nhw'n mynd i fod mewn sort o rym. Maen nhw'n mynd i fod yn athro, neu brifathro, neu was sifil, neu beth bynnag. A mae'r bobl yma, beth sy'n digwydd heddiw yn mynd i fod yn bwysig iawn. Felly dwi'n meddwl pan wych chi'n 53 oed fel i fi nawr, chi'n dieddol meddwl popeth bydd bod, ond felly mae yna bobl yma sy'n 20, sy'n 25, 15, a maen nhw nawr yn cyfnod ffurfiannol iawn, a mae beth ni'n trafod heddi, a'r ffordd ni'n trafod yn bwysig, so os ni'n trafod annibyniaeth nawr, a'r ffordd bod ni'n trafod yn ffordd call, gobeithio, yna mewn 15 mlynedd, falle dyma di'r bobl sy'n mynd i delifro fe, neu beth bynnag yn dyfe, neu bod beth bynnag yw'r pwnc arall yn dyfe. Felly mae'n bwysig bod ni hefyd, bod yna beth sy'n digwydd heddiw, ond mae yna waddol i gael mewn cenedlaethau i ddod, beth sy'n cael ei drafod heddiw, ond y ffordd mae'n cael ei drafod hefyd sy'n cynbwysiced bod e'n barchus, bod e'n agored i bobl, a mae'n falle 15 mlynedd yn mynd i weld y gwaddol hynny, yn dyfe. Ie, dyn ni'n siarad am chwyldro, ond dydyn ni'n dieddol fel amdani fel rhywbeth sydd yn rhyw fath o taniaeth, rhywbeth sydd yn digwydd o fewn cyfnod byr iawn o amser, ond bod mae yna digon o drafod y meddwl am chwyldro sydd yn digwydd dros, fel ti'n gweud, degawdau, the long revolution fel byddai Rhys Williams yn gweud, a bod digon o bobl sydd wedi syniad am y syniad yma o chwyldro fel rhywbeth sy'n digwydd dros amser, rwy'r union fath o newid ti'n sôn amdani, Siôn, lle dros amser mae pobl gyda'r syniadau yma yn symud i mewn i bod rannau dramadol o gymdeithas a felly mae'r newid yn digwydd. Yw, wyt ti wedi dod ar sesiwn yma jyst y bod i ben mewn ffordd bendigedig. Mae chwyldro yn newid, a mae chwyldro'n golygu gwahanol bethau ar wahanol adegau, ond mae hanes hefyd yn bwysig.
Mae'r gwaddol yna'n bwysig. Wrth orffen, dwi'n mynd i rhoi bob un ohonoch chi mewn sefyllfa anodd a gewch chi wrthod ateb y cwestiwn yma, achos dwi'n credu bod eto'n gwestiwn anodd. Tas y rhywun yn gofyn i chi, beth yw'r ymgyrch neu'r ymgyrchydd fwyaf effeithiol erioed? Pwy fysech chi yn dweud, neu beth fysech chi yn dweud? Ga i ddechrau gyda Hugh, tra bod y tri arall yn cael amser i fe. Wel, falle bydd o'n gweud rhywbeth dadleuol fan hyn, hers i falle, ond os ydych chi'n meddwl ynglyn â ymgyrch fel rhywbeth sydd yn newid meddyliau pobl, sy'n newid cymdeithas, gwleidyddiaeth, sydd yn newid strwythurau y byd yn ni'n byw ynddi. Mae'n anodd iawn i fi feddwl am ymgyrchydd well na Iesu o Nazareth. Ydych chi'n meddwl ynglyn â ffaith bod ganddo fe ei syniadau, ei egwyddorion, ei weledigaeth, fel ganddo fe fantes naturiol wrth gwrs gan ei fod yn fab i ddiw, ond mae rhywun yn gallu edrych ar crefyddau a daliadau felly yn yr un ffordd, dwi'n meddwl. Oedd yn amlwg ymgyrch gydol oes o safbwynt siarad a chyhoeddi ei neges, dilynwyr, disgyblion wrth gwrs oedd yn ei gefnogi a hefyd eraill wedyn ni oedd yn lledaenu'r neges. Mi oedd yn y pen draw yn fodlon gwneud yr abaith eithaf, felly oedd yn gweud falle bod hwnna'n cynnig dadleuol, ond un dwi'n meddwl sydd yn falle cyd-fynd gyda'r syniad yma o dylanwad hir hoedlog rhyngwladol, wrth gwrs. Diolch Hugh. Bethan? Mae'n gwestiwn rili anodd. Mae cymaint o bobl yn y byd wedi gwneud argraff arna i, ond falle oherwydd fy hanes, mae mam yn dod o Ogledd Iwerddon, a pan o'n i'n gweld beth oedd y pobl yn gwneud o ran streicio hunger strikes yna Bobby Sands ac yn y blaen, pan nes i geisio am swydd gyda Lianwood, nath i gofyn y cwestiwn yma pwy yw eich arwr, ac nes i weud Bobby Sands. Byddwn ni ddim yn credu bod ni wedi gwneud hynny mewn unrhyw swydd arall, ond t'mod, i fi, pobl sydd yn rhoi bywyd ar y lein, mae'n anodd i chi feddwl am cyd-destun fwy eithafol na hynny, ac felly i fi byddwn ni'n gweud Bobby Sands, ond mae'n a lot o suffragettes a pethau felly sydd yn driw i fy nghalon ni hefyd, ond cwestiwn anodd, achos mae cymaint o bobl drwy hanes wedi gwneud lot. Diolch Bethan. Siôn? Ie, mae'n gwestiwn anodd. Na i jyst ymwneud llawer o bobl, na i trwy dau enw. Un ydi Thomas Masaryk, oedd eisiau annibyniaeth i Czechoslovacia, cyn y rhyfel byd cyntaf, nath yn newid i enw, i gymryd enw i wraig, oedd yn Americanes, oedd neb yn disgwyl beth y digwydd, ond mewn ffordd darllen beth oedd y digwydd, a ddath e'n rhydd a creu gwleidyddiaeth democrataidd un o chydig rhai yn nghanolbarth Ewrop yn y 20au, 30au. A wedyn Eliezer Ben Yehuda, nath adfer y iaith Hebraeg yn dweud, petai rhywun i dweud, ddiddorol, dau ddew yn creu iaith yn un pryd, un yn creu Esperanto, a llall yn adfer y Hebraeg, a petai rhywun gofyn nhw pa un sy'n mynd i lwyddo, bydde rhywun yn meddwl wrth reswm Esperanto yn dweud, mae iaith rhyngwladol yn gwahanol bobl, ond yr un nath lwyddo'r Hebraeg, a bod ffaith bod bobl wedi adfer y iaith na creu. A pan farwodd nath i fredd gael ei ddifrodi. A oedd hyn yn ffrau fawr beth chi'n disgwyl yn Israel, pobl yn difrodi, ysgwennu graffiti, eitha hyll yn erbyn Ben Yehuda ar ei fredd. A dyn nhw'n meddwl, mae'n eisiau glanhau y bedd yma, mae'n sarhad. A mae'r teulu'n dweud, na, mae'r graffiti i gyd yn Hebraeg. Bydde Ben Yehuda wrth i fod, mae hyn yn y pobl yn ei gysau yn neud yn y iaith Hebraeg. Felly fe'n gweld alwydd o lwyddiant. A i fi, hyn yn y Gymraeg, mae alwydd o lwyddiant, yw bod pobl yn gallu siarad yn erbyn y Gymraeg a bod nhw'n gwahanol safbwyntiau mae'r iaith yn y Gymraeg. Un o'r pobl sy'n gwrthwynebu neu sy'n erbyn Cymru neu beth bynnag bod nhw'n gwneud hynna yn y Gymraeg, mae yna i fi'n arwydd o lwyddiant hefyd. Diolch yn fawr, Siôn. Ac Ola Angharad. Mae Hugh wedi enwi'r mwyaf ohonyn nhw, sef Iesu, fedrai'n meddwl am well arwr ac ysbrydolwr na fo. Ond dwi'n mynd i wneud fatha Siôn, dewis dau, Mered Ifans yn gyntaf, oherwydd i fod o wedi dyfal barhau, a hefyd wedi gwneud yr ymgyrch yn llawen. Neu beth anghofio fo mewn caffi yn Nolgella yn talu ac yn siarad Cymraeg ar ddynas yn reid yr ateb
I don't speak Welsh. Wrth gwrs bo chdi yn ymwneud a cario ymlaen yn Gymraeg. A mewn dim oedd hi wedi cael ei swyno ac oedd hi wedi cymryd ato fo. Wedyn oedd o'n gallu neud o efo gwen, rhywbeth dwi ddim yn gallu neud. Ond ar ail ydi AR-LEIN Beasley, achos bod fi wedi dweud bod yn amhosibl ymgyrchu yn hun, a bod ti wedi wneud ei hun, a bod ti ddim yn dilyn unrhyw blaid na strategaeth, bod ti jyst i penderfynu ar ôl 500 mlynedd bod y Gymraeg ddim yn swyddogol. Dwi eisiau ffurflen tres yn Gymraeg. Ac i wneud o am 8 mlynedd a cael bailiffs yn cymryd dodrefn o'ch ti, dwi ddim yn meddwl swn i wedi gallu gwneud hynna, felly dwi'n tynnu'n het. Ac am bod ti'n ferch ac yn cynghorydd blaid cyntaf mewn ardal fel Llanelli, dwi'n meddwl bod ei brwydr wedi bod yn unig ac yn anodd iawn. Diolch o galon i'r 4 ohonoch chi. Mae hwnna wedi bod yn drafodaeth difyr. Mae sawl peth hynod o ddiddorol wedi cael ei ddweud ar hyd y ffordd. Dwi ddim yn credu bod fi'n mynd i'n cofio'r sgwrs yma yn gloi, ond diolch o galon i'r 4 ohonoch chi. Diolch yn fawr.